Kedamtang Aru niphai hini pen kethom arni nini apharman Langnimso pathu aklam along kapaman pon Umaha Rapati Longri Sar Habe Amei thihek pen URLHSA paman pon. Bangso ahut Sixth Schedule aphuthak setame mei along chingki chethan padopon. West Karbi Anglong kaparlo lakha nerkep Hamren MAC constituency arlo Langnimso pathu aklam along nini apharman Umaha Rapati Longri Sar Habe Amei paman pon. Aningkanvang ason thakthaksi penang kapaman pon bangso URLHSA amei along ke-ongdung arat atum chetongdunsi paman ponlo. Kedamtang Aru niphai kethom arni nim rokom Sipong Rumar kachingthang lapen kethe kiding kedo-an atum chingrumsi mei along alir alon pipon. Rat ameipi along meiphu Chandra Singh Timung kachepahemphu pon amei along URLSA kongchunbang Moniram Ronghang pensi mei kepha alamthe rat angno jaipon. Dom Karbi Anglong Live rat kelang do-an aphan sami pini ladak Umaha Rapati pen ladak ningkan sek bengpi amei, ladak kebi pon along nangtum abangphutin aphan sami Karbi Anglong Live pen kahumri abirta nangliphan, nangtum aphan paklang ponpo. Lasi aphrangsi nim rokom mate Sipong Rumar kachingthang lapen akethe kiding kedo-an aphan la Umaha Rapati Longri ahirjume akardom pi pajirlo. Lasi aningkanvang ason thakthaksi non Umaha Rapati pen nanglitum aphan laso ajai mek along kebi pon along nangtum sitame nangkachetongdun alir acham kepidun apot sitame pini arni Karbi Anglong Live aphan sitame kehang pon pen akapi laso kapangdakji aphan nanglitum along pini laso abirta van. Political songja atum Sixth Schedule aphuthak lam ningje pon sitame ahokpet pen Longri Sar Habe atum henlo Sixth Schedule aron ateng pen kedothip atumlo pusi URLSA kongchunbang Moniram Ronghang pen lamthe jai. Pini nanglitum pherangke atum aphan anta nelitum Umaha Rapati Longri Sar Habe Amei ahin pen nelitum kardom pajirlo, kardom. Lasi ahoklo dengpi amei abangke atimu ke non kethan un-elo sitame asapso neli pachini abang lahelo. Atimu than pulote lake ding unji. Athe dengpi amei pulo tangte neli kachinidun ateng ke ako aron ateng pen abangke non asap kapacheprek pon dolo. Athema dengpi amei ke ako ke gari motor kele un-e ahavar angse Karbi Anglong alongri abangke laso apotsi arongtin aruptin komane Teron arong, komane Ronghang arong, lason arong adak adak tovar pan tovar soi laso do lapen pinpo arong Karbi Recho arong arak haladak pen dak Amlong labangso aroi an tovar kepan lason ako aron pen bi ponbom. Laso tovar pan tovar soi pen laso along pensi mane tovar pan tovar Karbi Honghari atum do-an abangke Hindu puke chetok longle. Athema Hindu pen Honghari atum anim rokom lapen aron atang ta kaprek pusi pherangke athengno ningje pon. Ilitum Karbi Honghari atum abangke Hindu pu kachetok abangke neli ahin pen der abangke chokche pusi pudamji. Athe Hindu chetokdetlo pulo tangte Hindu atum aniyom aniti ilitum Karbi atum pamalai dun nangkok pu la-ansi Hindu chetok longji. Pulo tangte non kacheprek abangke non ke Hindu pu chetok atum abangke Hindu atum abang adhorom abangke lasonlo, kithi kejang ta abangke thitanglo pulo tangte hong si kepon. Sitame ilitum Honghari pu atum abangke thitanglo pulote hem si kapilut hala arnam, arnam angdeng anghoi aton abong pen bong kadokave lapahai abangsi hong kevanthu pulote dak cheprek daklo bang abangke hong si kevan, ilitum abangke kithi kejang ta hem si keponthu. Laso apotsi Hindu pu achetok abangke neli apu abangke chokche pusi neli jongjung pen abang pudamji. Lasi la ka-census ahut laso abang option kebi do, Hindu ma kopi ma akaprek kopine do pulote halaso along abangke ilitum neli mathader abangke la chorpi chophi-o atum abang abangke Hindu pu tokdunde ra Honghari pu abang tokdunde pu abangsi kechok-i bon pu neli si matha. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.